En ekki síst á mælendaskrá er Svandís Svavarsdóttir frá Vinstri hreyfingunni grænu framboði. Forseti, borgarstjóri, borgarfulltrúar og öldungaráð, góði gestir. Við erum hér á sérkennilegum tíma að ræða kosningamál. Við erum ekki vön að vera í aðdraganda kosninga í október, en það kemur nú ekki til að góðu. Það vegna þess að Panamaskjölin komust í dagsljósið að við erum hér að ræða kosningamál, þannig að það var nú ekki bara til óþurftar, því að það var líka til þess að við fengjum fyrirtækifæri til þess að kjósa og fyrirtækifæri til þess að tala mikilvæg mál eins og til dæmis málefni eldra fólks. Mér langar að segja aðeins frá því sem er afstaða og skoðun okkar Vinstri grænna í þessum málaflokki og þar kannski kristallast okkar afstaða fyrst og fremst í setningunni engum skal mismunað á grundvelli aldurs. Og maður skildi nú kannski halda að það væri óþarfi að orða það sem svo, en það er því miður ekki þannig. Hér erum að ræða mjög fjölbreyttan og vaxandi hóp sem að hefur í raun verið byggt upp íslenska velferðarkerfið, íslenska velferðarsamfélagið, en býr samt við óöryggi af ýmsum toga. Þar kannski fyrst að telja óöryggi að því er varðar framfærslu þegar við erum að tala hér töluverðan hóp fólks, eldra fólks á Íslandi sem býr beinlíns við fátækt. Og það er óviðunandi með öllu að svo sé. Að því að fátækt fylgir niðurlæging og fátækt er glæpur á öllum samfélögum. Alveg sama í hvaða aldurshópi það er. Ég vil sérstaklega þakka öldungaráðinu og gráa hernum og fleiri þeim sem hafa haldið okkur hinu við efnið í því að ræða þessi mál. Sveigjaleg starfslok og kjaramálin sem að eru það sem að lítur að svo stórum hópi fólk sem að hefur fulla starfsgetu, fulla starfsorku og mikinn áhuga á því að taka þátt í blómstrandi og öflugu samfélagi. Og við hinn höfum ekki efni á því að skera af þennan hóp þegar við erum að tala virkni og samfélagsþáttöku. Í öðru lagi er það hópurinn sem að vill búa á eigin forsendum, vill halda reisn í daglegu lífi en hefur þörf fyrir þjónustu. Það er ekki svo að það vilji allur þessi hópur búa heima hjá sér. Það vill einhver hluti þessa hóps búa heima hjá sér, einhver hluti vill annað. Af því að eldra fólk er nefnilega ekki málaflokkur. Eins og hér hefur komið fram. Eldra fólk er líka bara fólk, eins og við hinn, sem að myndum nú sjálfsagt láti okkur heyra ef það verður haldin sérstök málþingum fólk á aldrinum 30-50 ára eða hvað það væri. Sumir vilja búa heima þessi lengi, sumir eru félagslindir, sumir eru einfarar, sumir vilja búa í þjónustu íbúð, sumir vilja búa á dvalarheimilum með fleirum þar sem hægt er að hittast í mötuneti og svo framvegis. Fólk er alls konar og við megum ekki gleyma því. Í þriðja lagi eru þetta hjúkrunarheimilin sem eru hluti af heilbrigðiskerfinu og vanda þess. Við höfum verið að tala svo skáldlegt orð sem fráflæðisvanda á spítölum, en það eru þetta staðreynd að á spítölum eru teft fjölda mörg rými í raun og veru þar sem að fólk ætti að fá að njóta þess að vera á varanlegu, faglegu og góðu hjúkrunarrými en ekki lokað inni á einhvers konar deild sem ætti að enda með útskrift inn í lífið aftur. Þannig að það skiptir gríðarlega miklu máli. Á kjörtímabilinu sem nú að senna á enda, þá lagði ég fyrirspurt fyrir heilbrigðisráðherra hjúkrunarrými. Og mér langar til að segja ykkur aðeins frá þeim tölum, eða kannski bara aðalega þó tveimur. Í fyrsta lagi var það þannig að 1. janúar 2014 þá byðu 250 Íslendingar eftir hjúkrunarrými. 250 Íslendingar eftir hjúkrunarrými. Tveimur árum síðar, 1. janúar 2016, byðu 357 Íslendingar eftir hjúkrunarrými. Og þetta er samskonar mælikvarðar, samskonar vistunamat, samskonar grunnur sem að segir okkur að vandinn er mjög ört vaxandi. Verri er þó talan sem að segir mér það að á árinu 2015 dóu 144 á biðlistan. Mér langar líka að nefna skýrslubeðni sem að við lögðum fram allt nokkur í þinginu og ég getum kannski spurt Eygló núna hvað sé að frétta skýrslunni.
því að það samþykkti Alþingi að leggja fram beiðni til félagsmálaráðherra um skýrslu. Um hvað? Um hægi og viðhorf aldraðra. Um viðhorf aldraðra. Það sem að koma fram upplýsingar um ráðstöfunartekjur, um húsnæðustöðu, um læknis- og lyfjakostnað, um aðgengi að heilbrigðisþjónustu, viðhorf þeirra til félagsþjónustu og félagsstarfs og menningarlífs í viðkomandi sveitarfélaga. Viðhorf þeirra til hækkas eftirlaunaraldurs og starfa á eftirlaunaraldri, framboð á hjúkrunarrými, kostnað við dvöl á þeim og mat á þörf fyrir hjúkrunarrými til ársins 2040. Staða kvenna með tillit til eftirlauna og ráðstöfunartekna verði sérstaklega tekið til umfjöllunar í þessari skýrslu sem og staða innflytjenda sem eru auðvitað vaxandi hópur sem hefur náð eftirlaunaraldri en hafa takmarkaðan eftirlaunarétt á Íslandi og annarra sem ekki ná fullum eftirlaunarétti. Þarna erum við að tala um áhrif aldurstengdra réttinda ávinnslu í þessu samhengi öllu. Forseti, ég sé að þú horfir á mig mjög ströng á svip, þannig ég ætla að láta þetta duga, en niðurstaðan er kannski þessi. Eldra fólk er ekki málaflokkur, heldur fólk, og það þarf að nálgast öll þessi umfjöllunarefni með það í huga. Aðgerðar áætlun á þverpólitískum grunni í samstarfi grasrótarhreyfinga, sveitarfélagan og ríkisins er það sem við þurfum. Við þurfum að horfast í augu við breytta aldurssamsetningu þjóðarinnar með öll þessi verkefni undir eins og hér var svo vel bent á í inngangserindum. Takk. Já, augnaráð forsetans er alltaf blítt en þó ákveðið. En ég þakka Svandísi Svavarsdóttur kærlega fyrir hennar erindi. Og nú tekum við dagskráliðurinn stutt umræður borgarfulltrúa